Sakantikon rimchaksoa gitalgipa video-na, da·o na·simang nienga Armorong TV YouTube channel-ko. Iano anga na·simangna mingsa uiataniko on·na gita ia video-ko ra·baaha. Je kattarangko anga na·simangna uiatna gita am·engachim, uan bilongen dukni kobor ong·enga. Batanggimin sal February 27, 2023 tariko Sela wario abisa sakgni chio sripe uamangni gamchatbegipa janggirangko gimatna gita nangaha ine koborna uiataniko man·soenga. Ua a·selara uamangni noko jilenggipa achakko awatna ra·angmiting somoio ua achakko chi man·angenganina uako jokatna joton ka·miting somoiosa uamang an·tangtangni gamchatbegipa janggiko chio sripe gimatna gita nangaha. Ua a·sel ong·e sianggipa abisani bimingko Abitangko Akanchi A Sangma aro nogipako Sania A Sangma ine mingachim. Akanchi A Sangma ua bilsi 19 ong·achim aro ua BSc Science first semester-ko poraiengachim. Aro uni nogipa Sania A Sangma ua bilsi 17 ong·achim aro uaba class 11-ko poraiengachim. Indake salsanon uamang abisa an·tangtangni gamchatbegipa janggiko gimatanichi uamangni dongrikenggipa ma·drang maharina bilongen dukni aro ka·a be·ani ong·aha. Da·alni video-de iasan ripengrang, nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang mikkangchiba dingtang dingtang kobor ba kattarangko ia channel-o niksona aro knasona man·na gita na·simang ia channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe. Na·simang angni channel-ni through maiba nangchongmotgipa kobor ba kattarangko uiatna sikenchim ong·ode, ia screen-o on·enggipa angni WhatsApp number-ona na·simang uiatna gita man·gen. Sakantikon mitela.